Y Ffordd i Emaus o lyc 24, adnod 13-35. Roedd dau ar ei ffordd i bentre o ddeiti 1 kilometr ar 10 o Jerusalem o'r enw Emaus. Yr oeddent yn ymddifan a'i gilydd pan nesodd Iesu ei hun atynt a dechrau cerfyd gyda hwy, ond trwy strwyd ei llyged rhaged yn abod ef. Meddai wrthynt, beth yw'r sylwadau hyn yr ydych yn ei cyfnewid? Safasant hwy a'i digalondyd yn ei hwynebau. Atebodd yr un o'r enw Cleopas. Rhaid mai ti yw'r unig ymwelydd â Jerusalem na dwi'n gwybod am y pethau sydd wedi digwydd yno y dyddiau diwethaf. Pa bethau meddai wrthynt? Atebasant wythau, y pethau sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth. Traddododd ein prif offeiriaid ac aelodau ein cyngor ef i'w ddedfrydu i farwolaeth ac fe groeshoeliasant. Hynny, fe'n syfrdanwyd gan rai gwragedd o'n plith, eithant yn y bore bach at y bedd, a methasant gael ei gorff, ond dychwelasant gan deiri ei fod wedi gweld angylion yn ymddangos, a bod y rheini yn dweud ei fod ef yn fyw. Meddai Iesu wrthynt, mor ddiddeall ydych, a mor araf yw eich caloni i gredu'r cwbl a lafaro fy proffwydi. Ond oedd yn rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn, a mynd i mewn i ogoniant. A dehonglodd iddynt y pethau a ysgrifennwyd amdano yn yr ysgrythyrau. Wedi iddynt nesau at y pentre, cymerodd ef arno ei fod yn mynd ymhellach, ond meddent wrtho gan bwyso arno. Aros gyda ni, oherwydd mae hi'n nosi, a'r dydd yn dyrwen i ben. Yna, aeth i mewn i aros gyda hwy, wedi cymryd ei le wrth y bwrdd, cymerodd y bara a bendithio a'i dorri a'i roi iddynt. Agorwyd ei llyged ac adnabiasant ef a diflannodd ef o'i golwg, meddent wrth ei gilydd, ond nid oedd ein calonau ar dan yn wrth iddo siarad â ni ar y ffordd, pan oedd yn egluro'r ysgrythyrau ni, a chodasant ar unwaith y dychwelyd i Jerusalem. Cawsant ar 1 ar 10 a'i dilynwyr wedi ymgynnull ynghyd ac yn dweud fod yr arglwydd yn wir wedi ei gyfodi ac wedi ymddangos i Seimon. Ac adroddasant wythau yr hanes am ei taith ac fel yr oeddent wedi adnabod ef ar doriad y bara. Mae'r darlleniad bore yma yn rhannu gyda ni hanes ddau dilynwr cynnar Crist yn gadael Jerusalem a cherfed tuag at tre fach o enw Emaus. Cleopas yw enw un o'r disgyblion, ond ni nodir enw y llall. Mae'r prif ddisgyblion yn lockdown yn y ddinas, yn isel, gwan a thor galonus, yng nghysgod dywyll digwyddiadau erchyll y croeshoeliad. Ei ffrind, brawd a brenin, Iesu y Meseia, mab Duw, wedi marw. Dyma nhw yn aros yn ifydd i orchymyn yr arglwydd Iesu i aros yn Jerusalem, ond hefyd yn cadw low profile. Yr ofn iddyn nhw falle dioddedd yr un tynged a'i harglwydd yn sgil yr erledigaeth oedd yn amlwg yn codi yn erbyn y Cristnogion cynnar. Ond yn awr, mae lens yr efengalwr yn tynnu i ffwrdd fel petai o'r ystafell uwch, a ni'n gweld y dinas, ni'n gweld y ddau yma yn cerfyd i ffwrdd. Ei siom ac iselder yn amlwg i weld. Ond daw y text i ben gyda'r brodyr yn troi yn ôl am Jerusalem, yn llawen a'i pennau yn uwch. Pam? Roeddent yn gwybod am y straeon yn dweud bod Iesu yn fyw, ond roedd ei ffydd yn strwglan, ond eto roedd rhyw obaith ganddynt, ond wanlled oedd y ddau mewn galar a siom. Ond diolch i'r arglwydd ddweud i'r apostol Paul, digon i ti fy ngras i, mewn gwendid y daw fy nerf yw anterf. Fan hyn dwi am droi at y proffwyd Eseia yn pennod 40 adnod 31 o'r Beibl Cymraeg Newydd. Dyna ni'n darllen hyn.
ond dyma'r rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill ei nerth, y maent yn magu y denydd fel eryr, yn rhedeg heb flino ac yn rhodio heb ddiffygio. Ar un adnod i gael wrth gwrs yn Bible.net, fanna mae'n dweud hyn, bydd y rhai sy'n pwyso ar yr arglwydd yn cael nerth newydd. Byddan nhw'n hedfan i fyny fel yr yrod, yn rhedeg heb flino, a cherfyd ymlaen heb stopio. Sylwch ar ddefnydd y tair berf fan hyn, hedfan, rhedeg a rhodio. A sylwch hefyd ar y ddelwedd o'r eryr sydd yn cael ei ddefnyddio. Mae'r Beibl yn gyfeirio at yr eryr sawl tro, a mae symboliaeth yr aderyn hardd hwn yn taro ni o hyd o ran ei cryfder a'i brenhiniaeth ymhlith adar y byd. Buodd gwahanol mathau o eryrod i gael dros ein gwlad gyfan ar un adeg, ond dros y canrifoedd y maent wedi diflannu o ganlyniad i lygredd, dinistrio habitat naturiol y creaduriaid a hela. Mae ymdrechion i ail sefydlu yr adar yn fannau gwladol yn heiddi pob parch yn fy marn i, ond yn anffodus mae sawl species bellach wedi diflannu am byth o wyneb y ddaear. Mae'n nifer o ffeithiau diddorol iawn i gael am eryrod, a hoffwn i gyfeirio at rai ohonynt fan hyn. Gyda maint y denydd yr eryr aer yn mesur hyd at 2.3 medr, mae'n gallu dringo yn uchel iawn ar ben yr awyr twym sydd yn dod oddi ar wyneb y ddaear neu'r môr. Na'n gontrast rhwng iselder y disgyblion ac uchelder yr eryr, a'i adenydd cyhirog wedi ymestyn fel hwyliau i godi yn uwch ac yn uwch ar y thermals. Roedd y disgyblion wedi parlysu gyda gofn a digalonded, ond roedd reality llawen yr atgyfodiad ar fi'n torri allan a thanio bob un ohonynt. Ambell waith na beth sydd angen arno ninnau i'w wneud, ymestyn a denydd ffydd, a gad i'r ysbryd glân ein cymryd i fyny a weld y cyfan o bersbectif y nef. Ymhlith y ffeithiau diddorol am yr eryr, mae'n debyg ei bod hefyd yn torri yn racs ei nythod mwyn annog, neu gorfodi falle yw'r gair cywir, y rai bach y chicks i fentro allan a hedfan. Gyda farwolaeth yr Iesu, roedd nith y dilynwyr wedi rhwygo, y bugail wedi taro a chymryd y maith. Ond yn hyn, y mae'r eglwys yn cael ei geni. Iesu, oen Duw sydd yn cymryd y maith bechodau'r byd wedi cyflawni yn llawn y wyllus y tad, y mae'n rhoi i ni y dyletswydd i gyflawni ei wyllus ef fel yn y nedd felly ar y ddaear hefyd. Ond so fi'n teimlo dim fel eryr, stym gweledigaeth, glir a ffendant fel welir yr eryr. Na'r adenydd cryf nerthol i fwrw allan a dal rwach yr ysbryd glân. Sut fedrai pwyso mewn gryfder ffydd ar yr arglwydd? Wel, dechrau gyda cham bach, hedfan, rhedeg, cerdded. Na'r berfen, na'r restr, na'r patrwm. Dim ots pa mor wael y mae pethau, pa mor dywyll ac anobeithiol, pwyswch ar yr arglwydd. Disgwyliwch amdano, a fe ddaw y nerth i roi un troed o flaen y llall, i gerdded heb stopio. Mae'r delwedd yn effeithiol iawn, a dim syndod bod symboliaeth yr eryr i weld mewn sawl diwylliant. Americanwyr greiddiol, coloniaid, y Natsiaid, a sawl enghraifft yn herodraeth Prydeinig dros y flynyddoedd. The eagle has landed, mae'n derm dyn ni'n gyfarwydd iawn a gyda Apollo a gyda dynoliaeth, yn codi môr uwch nes iddynt glanio ar y lleiad. Yn wir, mae delwedd yr eryr yn bodoli yn gryf yn seici dynoliaeth, ond y reality yw bod yr aderyn majestic hwn wedi diflannu o sawl man yn y byd. Mae'n adebygrwydd fan hyn rhwng yr eryr a'r eglwys.
Sut dros 2000 o flynyddoedd mae hanes cyfoethog yr eglwys a'r ymarfer o grefydd yn gyffredinol wedi ei chwedloni am y dda neu am y ddrwg. Ond y gwirionydd yw bod hi'n diflannu yn sawl gymuned. Mae priodferch Crist yn bell o hedfan, mwy fel un ar fin cwmpo i'w ffengliniau. Ond ni fydd stop ar eglwys Crist. Medde'r Iesu, yr adeiladaf y eglwys, ac ni chaiff holl bwerau Hades y trechaf arni. Fel unigolion a chymdeithas fydd, os ydym yn disgwyl a phwyso ar yr arglwydd, fe ddawn erff un unau hefyd fel i'r disgyblion gynt. Fe ddaw'r Iesu i gyd gerfyd gyda ni ar hyd y ffordd dywyll, pob cam. Ei eiriau ef yn fflamio tan ffydd ynom a throi ei nos yn ddydd. Y mae ysbryd Crist yn chwythu dros ein gwlad o hyd i lenwi hwyliau eglwys ef. Troi y camau bach yn drot, yn sprint, yn naid a lift-off i hedfan uwchben y byd. Here I am waiting, abide with me, I pray. Here I am longing for you. Hide me in your love, bring me to my knees. May I know Jesus more and more. Come live in me all my life. Come breathe in me, and I will rise on eagle's wings. Oh, here I am waiting, abide with me, I pray. Oh Lord, here I am longing for you. Oh, hide me in your love, bring me to my knees. May I know Jesus more and more, more and more. Come live in me all my life. Take over. Come breathe in me, and I will rise on eagle's wings. Come live in me all my life. Take over. Oh, come breathe in me, and I will rise on eagle's wings. Ooh.
Diolch yn fawr. Thank you.